Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иҟоу иану». Сара уи амҩаԥгаҩы Рифа Қаԥҳа еснагь еиԥш ишәзеизызгеит аинтернет аҿы зегь раасҭа аинтерес зцу аинформациа, Facebook, Instagram алаикқәа ҳәа азҿлымҳара шәызцәырызгаша ажәабжьқәа. Ҳалагап нас. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аԥсшьара мшқәа нҵәеит, досу ҳусқәа рахь ҳхынҳәит. Аха аинтернет ахь иҭажәгалаз афотосахьақәа рыла излаҳбаз ала, шәыԥсы ибзианы ишәшьеит, аныҳәагьы шәгәырӷьо-шәыччо шәаԥылеит. Аха ҳара ари адырраҭараҿы еиҳарак иалаҳкаар ҳҭахуп арҭ аныҳәатә мшқәа раан егьырҭ рыцхыраара, агәалаҟазаара бзиа рзаԥҵаразы аџьабаа збаз ауаа. Раԥхьаӡа иргыланы рыӡбахә ҳамоуп агәыҳалалратә еиҿкаара «Кьаразаа». Урҭ имҩаԥыргеит акциа «Ассир ҳамҭас». Дара аԥсшьаратә мшқәа раан хыԥхьаӡара рацәала аҳамҭақәа рыманы ицеит аҭаацәара дуқәа рахь, урҭ аныҳәа рыдырныҳәаларц. Хымԥада, аиԥш зеиԥшу акциа зыҟаломызт уи афинанстә дгылара азҭаз ауаа ыҟамызҭгьы, дара узыргәырӷьаша иагьмаҷӡам. Аинтернет аҿы аҵыхәтәантәи аамҭа зегьы злацәажәо жәабжьны иҟалеит еицырдыруа Урыстәылатәи амузыкант, агәыԥ «Ленинград» аԥҵаҩы Сергеи Шнуров Instagram аҿы ихатә даҟьаҿы ианиҵаз афотосахьа. Абар иара ахьыҟоу. Ари афото амузыкант абас аҵаиҩит: «Шаҟа иссироузеи Аԥсны аҟазаара!» Аиԥш зеиԥшу афотосахьа збаз амузыкант ибзиабаҩцәа афото иаршанхеит. Дара ирдырыр рҭахын, ииашаны Шнуров Аԥсны дыҟоу, мамзаргьы алаф иҳәо. Анаҩс излеилкаахаз ала, ари афото ҟаҵан Швеицариа ашьхатә курорт аҿы, аха аинтернет ахархәаҩцәа еицазгәарҭеит уеизгьы-уеизгьы иара шӡыргара духаз Аԥснытәи акурортқәа рзгьы. Иҳаҩсыз амчыбжь азы Facebook аҿы аԥсуа интернет ахархәаҩцәа акырӡа азҿлымҳара арҭеит ахархәаҩ Наталиа Милованова Facebook аҿы лхатә даҟьаҿы ианылҵаз арҭ афотосахьақәа. Ишыжәдыруа еиԥш, ари Афон Ҿыц иҟоу Анаҟәаԥиатәи абааш ауп. Ишеилкаахаз ала, мызқәак раԥхьа ари аҭыԥ ԥшьаҿы аҭӡамцқәа ирымхын хәы змам аҭоурыхтә артефактқәа. Анаҩс ажурналистцәа излеилыркааз ала, ари ҟаҵан зхы иашаӡамкәа имҩаԥызго аԥсшьацәа урҭ артефактқәа ирыламкьысырц азы, ԥырхага рырымҭарц азы. Иара убасгьы иазгәаҭан арҭ артефактқәа Афон Ҿыцтәи амузеи аҿы ишцәыргахо. Ари аҩыза аҭагылазаашьа ииашаӡам, насгьы аҭыԥ амамзароуп ҳәа зыԥхьаӡо рацәаҩуп. Ус ухәыцлар, азгәарҭеит аинтернет ахархәаҩцәа, аҭоурыхтә баҟақәа зегьы рыбганы амузеи ахь инаугароуп. Амчыбжь асахьазы иалаҳхит абри ижәбо афотосахьа. Иара мышқәак раԥхьа ианылеит Вашингтонтәи аҩны шкәакәа Facebook аҿы аофициалтә даҟьаҿы. Иара аҿы ижәбоит аҩны шкәакәа аанзыжьуа Америка уаанӡатәи апрезидент Барак Обамеи иԥшәмаԥҳәыс Мишели. Дара ари афотосахьала, иара убасгьы еиуеиԥшым авидеонҵамҭақәа рыла Вашингтон абзиараз ҳәа арҳәеит. Ари афотосахьа мышкала иаиуит 60 000 лаикқәа, 4000-ҩык ауаа иара рхатә даҟьаҿы ианарҵеит. Аинтернет ахархәаҩцәа, еиҳаракгьы Америка ауааԥсыра, Обама апрезидент иҭыԥ аҟынтәи ицара иазку аинтернет аҿы ахештег ҷыдагьы аԥырҵеит. Абас ала дара абзиараз ҳәа рарҳәоит Бараки Мишели Обамаа. Еснагь еиԥш ҳрышьҭоуп аинтернет аҿы иаԥҵаны иҟоу аинтерес змоу адаҟьақәа. Уажәазы иалаҳкаар ҳҭахуп аҭыԥҳацәеи аҳәсеи Instagram аҿы даара иргәаԥхо даҟьак. Араҟа иӡыргоуп еиуеиԥшым напыла иҟаҵоу аҭыԥҳацәа иныҟәырго ашәырақәа, урысшәала иаҳҳәозар, асумкақәа. Еиуеиԥшым аба иалху, ахаҳә ссирқәа рыла ирԥшӡоу, напыла иқәҵоу арҭ аусумҭақәа аԥылҵоит Оксана Ҵәыџьԥҳа. Лара иахьа ҳастудиаҿы дыҟоуп, дыхиоуп лҟазара амаӡақәа аартразы. Шәааи, ҳлыцәцәажәап. Бзиара бымаз, Оксана. Бзиара ббаат, Арифа. Оксана, абри бызҿу аус, иҟабҵақәо асумкақәа, урысшәала иаҳҳәозар, убри ианбабызцәырҵи абри аҩыза ахшыҩҵак убри балагарц азы? Уи салагеижьҭеи, абри ҳхысыз ашықәс аҩныҵҟа иалагӡаны салагеит рыҟаҵара. Сара занааҭла сахьаҭыхҩуп, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет салгахьеит. Исҭаххеит асумкақәа рыҟаҵара, избан акәзар, џьара санцоз есымшааира исҭахын аӡәгьы икымыз, аӡәгьы имамыз аҩыза асумка скызаарц. исгәаԥхоз, сара схы иҭысҳәааз сҭахын иҟасҵарц. Аи, иҟасҵарц. Аха саналага аҟаҵара, ирацәаны еиуеиԥшым асумкақәа ҟасҵо саналага, еилыскааит, егьырҭ аӡӷабцәагьы ирымазар, исҭаххеит егьырҭ аӡӷабцәагьы ирымазарц уи аҩыза алшара, дара иргәаԥхо алырхырц асумка. Дарбанзаалак аҭыԥҳа илҭахуп лара лгьама иақәшәо асумка ашәыра, ԥсышәала иуҳәозар, илымазарц. Убри аҿы брыцхраарц быӡбеит, аха ус имариоума, абыржә сара исҭахны салагаргьы изыҟаҵаӡом асумка, излабҵеи атехнологиа ҳәа изышьҭоу? Мап, имариаӡам, акыраамҭа садхалеит уи аҵара азыҳәаны. Раԥхьаӡа ицәгьан, аха уажәшьҭа еиҳа исзымариоуп, еиҳа исҵеит, уажәшьҭа сақәшәоит еиҳа еиӷьны. Аҟаҵара иаҳа. Аҟаҵара. Хымԥада, аԥышәа боуит, аха убри аԥышәа абантәи иаабгеи, иаҳзаарт амаӡа? Иҟалап абра аинтернет быхәозар. Аԥышәа, ааи, раԥхьаӡа аинтернет ала сахәаԥшуан, аха уагьы ианудырбо, аҵыхәтәанынӡа зегьы удырбаӡом. Сара сыгхақәа рыла зегьы игәабҭон, нас ишыҟаҵатәу, ааи, бҽыбыриашон. Ааи. Абри, иаҳҳәап, сумкак анаԥыбҵо, дара излеилыскааз ала, аки-аки еиԥшӡам, есымша. Мап, мап. Иара иҟасҵаз аҩыза уаҳа иҟасҵаӡом, акноуп ишыҟоу. Уи даара, хымԥада, агәра згоит, аӡӷабцәа еиҳаракгьы убри акәу ишыҟоу. Аха агәазыҳәара, иаҳҳәап, бызхәаԥшуеи, излабыӡбои абри абас иҟасҵап ҳәа? Сара саналаго, раԥхьаӡа аба анызбалак, исгәаԥхо, мамзаргьы афермуар ҳәа изышьҭоу, убри анызбалак, акыраамҭа сахәаԥшуеит, нас иара убас схаҿы ииуеит ахаҿсахьа, аформагьы шыҟало егьи схаҿы исыӡбоит, ааи. Издыруеит арахь иаҳбырбарц ишаабгаз, иҟабҵаз асумкақәа акык-ҩбак иаҳбырбозар акәхап. Ааи, ҳәарада. Абарҭ реиуа сымоуп, абокс ҳәа иашьҭоуп. Сара схы иасырхәоит аба, жаккард ҳәа зышьҭоу, мамзар гобелентә аба ҳәагьы иашьҭоуп. Иара убасгьы аҩныҵҟа иҟасҵоит атлас ҳәа изышьҭоу, аи, абырфын. Еиҳараӡак абырфын. Аба Италиантәи исзааргоит, иара убасгьы азҿлымҳара ду асҭоит аҩныҵҟа еиԥшӡазар сҭахуп, есымша ашәҭқәа зну иҩычоу аԥшшәқәа схы иасырхәоит. Иара убасгьы излазбо ала, ари асумкаҿы ҩ-ганк амоуп, дара ишаҳбо еиԥш еиԥшӡам. Ари, иаҳҳәап, иуҭахызар ари агангьы, ари аган ала иныҟәугоит, иуҭахызар иаауршәуеит. Зынӡа даҽакхоит. Ара избоит еиҭа аиқәаҵәа, избанзар аиқәаҵәа даара бзиа ирбоит. Аи, Аԥсны аиқәаҵәа даараӡа бзиа ирбоит. Аи, абас еиԥш иҟоу сымоуп. Ишыжәбо еиԥш, напыла еиқәҵоуп, сара схаҭа напыла еиқәысҵоит. Иара убасгьы аҩныҵҟагьы абас, абас ала иԥшӡоуп, ишаҳбо еиԥш. Даара иԥшӡоуп бусумҭақәа, аиашазы, Оксана, ауаа ишыргәаԥхогьы агәра згеит, бдаҟьаҿы санҭала, санахәаԥш. Аԥхьаҟа гәҭакқәас ибымои, насгьы ибымоума астудиа, аус ахьыбуа? Мап, макьана исымаӡам астудиа, аха аинтернет аҿы адаҟьа сымоуп. Иара убасгьы исҭахуп схатә цәыргақәҵа амҩаԥгара, абарҭ афермуарқәа ҳәа изышьҭоу, убарҭ схаҭа сара иҭысхуа асахьақәа рыла исзыҟарҵаларц сгәы иҭоуп, аха макьана исзыҟасҵо ҟаза дсымԥшааӡац. Ибзеиӷьасшьоит быԥшаарц, быгәҭакқәа зегьы ннагӡахарц, ақәҿиарақәа, Оксана. Иҭабуп идуӡӡаны, Арифа. Шьҭа итрадициахеит ашықәс ҿыц аламҭалазы зегьы бзиа еицырбаз британиатәи асериал Шерлок ацәырҵра. Раԥхьаӡа акәны ари миллионҩыла изхәаԥшуа асериал цәырҵит BBC аканал аҿы 7 шықәса раԥхьа. Ари ашықәс алагамҭазы ицәырҵит ателехәаԥшцәа акыр изазыԥшыз аԥшьбатәи асезон. Сезонк аҿы х-сериак иреиҳаны ишыҟамгьы, иазгәаҭатәуп сезонк аҭыхра шықәсык еиҳаны ишадхало. Асериал Шерлок шьаҭас иамоуп Конан Дойль иклассикатә ҩымҭа, аха ашәҟәаҿы ахҭысқәа мҩаԥысуеит 19-тәи ашәышықәсазы, асериал аҿы иахьатәи аамҭазы. Шьоукы-шьоукы ргәаанагарала, асериал ахәаԥшцәа рыбзиабара аиуит. аиуит иара аҿы ароль хада назыгӡо Бенедикт Камбербетч иактиортә ҟазареи ихаҭареи ирыбзоураны. Убри аан иазгәаҭоуп сынтәа аекранқәа рахь ицәырҵыз асезон, егьырҭ асезонқәа ирыдукылозар, ахәаԥшцәа еиҳа имаҷны ишыргәаԥхаз. В дорогах, по которым мы ходим, демоны. Ваши ждут уже слишком долго. Вы знаете, зачем я здесь? Я предпочел бы услышать от вас. Объясни мне, что происходит? Что это за игры? А может быть, это просто трюк? Это не трюк, это план. Какую самую плохую вещь ты мог бы сказать своим лучшим друзьям? Неужто тебе нечего сказать? Я люблю тебя. Шерлок. Скоро. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәаргьы ҳдырраҭара шәхала шәырхәыршәылшеит. Аԥсҭазаараҿы аинтерес зцу акы шәаҿызар, уи аинтернет аҿгьы иашәырбозар, иаашәышьҭла ашәҟәқәа шәекранқәа рҿы ижәбо адрес ала. Сара иахьазы абри ала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, иҟоу ианушәдырыз шәҭахызар, анаҩстәи ҳаиқәшәара бжьышәмыжьын. Абзиараз.